Bore da, a chroeso I Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar yr 8fed Sul wedi'r Trindod. Byddwn yn canolbwyntio y bore yma ar Iesu'n porthu'r 5,000 ac yn gofyn beth yw her y wyrdd hon I ni heddiw yn ein sefyllfa bresennol. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Ath gadw di yng nghariad Crist. Dad y gwogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom y nawr mewn gallu a thrigaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig I ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Cyffeswn yn ostyngedig ein pechodau, ger bron yr holl alluog ddew. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edi farhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fe farw drosom, myddeuain i'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, I gerdded fel plant y goleuni. Amen. Holl alluog ddew sy'n maddau I bawb sy'n wir ydi feiriol, a drygyrhau wrthych, a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant I ddew, gogoniant I ddew, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant I ddew, gogoniant I ddew, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf I ddew, ac ar y beiar tangnefedd, i'r rhai sydd wrth ei fod. Molian nhw'n di ben di ffiwn di, a volwn di
anefon di, diolchwn I ti am dy fawr ogoniant, arglwydd Dduw frenin nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig mab Iesu Grist, o arglwydd Dduw oen Dduw, mab y tad, sy'n dwyn amaeth bechod y byd, trig ar hawr ddim, trig ar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaeth, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer yr 8fed Sul wedi'r Trindod. Gweddiwn. O llalluog arglwydd a thragwyddol Dduw, da'i syfwn arnat gyfarwyddo, sancteiddio a llywodraethu ein colonnau a'n cyrff yn ffyrdd dy gyfreithiau a gweithredoedd dorch mynion, fel trwy dynodded mawr, y cawn ein cadw'n gorff ac enaid yn awr ac am byth, trwy ein harglwydd anhiachawdwr Iesu Grist. Amen. Dewch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Dewch, eich bod heb arian, prynwch a bwytewch. Dewch, prynwch win a llaeth, heb arian a heb dal. Pam y gwariwch arian am yr hyn nad yw'n fara, a llyfurio am yr hyn nad yw'n digoni. Gwrandewch arnaf yn astyd, a chewch fwyta'n dda, a mwynhau danteithion. Gwrandewch arnaf, dewch ataf, cliwch a byddwch fyw. Gwnaf a chwi gyfamod tragwyddol, fy ffyddlondeb sicr I ddafydd. Edrych, rhoi sef yn dist i'r bobl, yn arweinydd a chyfarwyddwr i'r bobl. Edrych, byddi'n galw ar genedl nid adweini, a bydd cenedl nad yw'n dy adnabod yn rhedeg atat, oherwydd yr arglwydd dy Dduw, o achos Sanct Israel, am iddo dy awgoneddu. Fawn ffodlon dy
Randewch Efengil Crist yn ôl Sant Matthew. Pan glywodd Iesu am farwolaeth i'w anfydyddiwr, aeth oddi yno mewn cwch i le unig o'r neilltu. Ond clywodd y tyrfa oedd, a dilynasant eb dros y tir o'r trefi. Pan laniodd Iesu, gwelodd dyrfa fawr, a thosturiodd wrthynt ac iachau ei cleifion hwy. Gyda'r nos daeth ei ddisgyblion atw a dweud, y mae'r lle yma'n unig, ac y mae hi eisoes yn hwyr. Gollwng y tyrfaoedd, iddynt fynd i'r pentrefi i brynu bwyd iddynt ei hunain. Meddai Iesu wrthynt, nid oes rhaid iddynt fynd ymaith, rhawch wir rhywbeth i'w bwyta iddynt. Meddant hwy wrtho, nid oes gennym yma ond 5 torth a 2 bysgodyn. Meddai yntau, dewch a hwy yma i mi. Ac wedi gorchymyn i'r tyrfaoedd eistedd ar y glaswellt, cymerodd y 5 torth a'r 2 bysgodyn, a chan edrych i fyny i'r nef a bendithio, torodd y torthau a rhoddodd hwy i'r disgyblion a'r disgyblion i'r tyrfaoedd. Bwytasant oll a chael digon, a chodasant 12 basgedau lawn o'r tameidiau oedd dros ben. Ac roedd y rhai oedd yn bwyta tua 5,000 o wir, heblaw gwragedd a phlant. Dyma Efengil yr Arglwydd. Meddai Iesu wrth ei ddisgyblion, nid oes rhaid iddynt fynd ymaith, rhowch wir rhywbeth i'w fwyta iddynt. Yr unfed adnod ar 15 o'r 4 bennod ar 10 o'r Efengil yn ôl Sant Matthew. Yr angen am fara, dŵr ac ymborth i ddiwallu anghenion y corff a meddwl ar enaid yw'r thema sydd yn ein darlleniadau y bore yma. Fe wyddom ni oll am y pwysigrwydd o fwyd a diod i'n cynnal ni, i roi y nerth i ni gyflawni ein gwaith ac i fyw ein bywydau. Mor gynhenid yw'r angen hwn ynom, o'r braidd yr ydym yn cymryd llawer o amser i'w ystyried. Os dych chi fel fi, ar fore arferol, dwi'n dihuno yn y bore, a heb feddwl dwywaith dwi'n rhoi'r tecell i ferwi a gwneud disgled o de cri a yfed. Dim ond ar ôl i mi fynd trwy'r ddefod holl angenrheidiol hon, dwi'n barod i wynebu'r dydd. Wrth gymryd y llwnc cyntaf o'r te twym a'r lleithlyd, teimlaf cyhyrau'r corff yn dihuno, y meddwl yn araf yn deffro, a'r enaid yn bywio cau. Dwi'n siŵr bod hyn yn brofiad sy'n weddol gyffredin i'r mwyafrif ohonom. Os am ba bynnag reswm dwi'n methu'r ddisgled gyntaf, yna dwi'n dieddol o fod yn rwgnachlyd am weddill y bore, a da byddai i bawb gadw draw. Mwy na thebyg yr unig amser yr ydym yn dieddol o rhoi unrhyw ystyriaeth i fwyd a diod, yw pan fo chwant bwyd yn codi arnom, neu pan yr ydym yn mynd i siopa am fwyd. Bwyd yw'r maith sy'n ein cadw ni i fynd. Os nad yw'r corff yn cael yr ymborth sydd ei angen arno, yna nid yw'r meddwl na'r enaid yn gallu gweithio'n iawn. Yn fynych, meddyliwn ni am ein ffydd Gristionogol fel rhywbeth sy'n ymateb i anghenion y meddwl a'r enaid, heb fod ganddi unrhyw beth o werth i ddweud am anghenion y corff. Ond nid yw hyn yn wir. Pan ddarllenwn ni drwy dudalennau'r ysgrythyrau, boed yn yr Hen neu'r Testament Newydd, fe welwn mor ganolog ac mor bwysig yw bwyd a thalu sylw i anghenion y corff. Tro ar ôl tro fe ddarllenwn ni am Dduw yn darparu ar gyfer anghenion y corff. Meddyliwch am bobl Israel yn tramwyo trwy'r anialwch o'i caethglyd yng Ngwlad yr Aifft i'w rhyddid yng Ngwlad yr Iddewyd. Ar hyd y daith hon, darparodd Duw y mana o'r nef iddynt y bara gwirthiol am ddangosodd fel gwlith y bore, a'r sofl ieir i'w cynnal hwy ar ei taith hir. Roedd angen mwy na ffydd arnynt i'w cynnal wrth deithio trwy'r anialwch, a roedd angen ymborth i'w cynnal yn gorfforol hefyd. Ac yn ein darlleniad o'r proffwyd Eseia bore yma, fe gawn eto gyfeiriad at fwyd a diod, am y dyfroedd sy'n torri'r syched, am y gwyn a'r llath, am y bara, yr ymborth y mae Duw yn ei ddarparu yn rhad ac am ddim, i gynifer y rhai sy'n ymddiried ynddo,
i fod yn ymborth i'r corff, y meddwl ac i'r enaid. Ac onid ydym yn gweddio yng ngweddi'r arglwydd, dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol. Yn y darlleniad o'r Efengil y bore yma, fe gawn hanes y wyrth sydd mor adnabyddus i ni, sef Iesu'n porthu'r 5,000. Mae'n wyrth sydd yn ymwneud ag Iesu yn darparu ar gyfer anghenion y corff. Mae'n wyrth sy'n ymwneud â bwyd. Yn y wyrth hon y mae Iesu nid yn unig yn cymryd yr ychydig, sef y 5 torth o fara a'r 2 bysgodyn i ddigoni anghenion dros 5,000 o bobl. Cofiwn, nad oedd y rhif 5,000 yma yn cynnwys y gwragedd ar y plant, a oedd hefyd wedi cyfranogi o'r ymborth gwirthiol hwn, ac ar ben hynny, yr oedd digon o fwyd dros ben. Fel y darparodd Duw ddigon o fwyd i'w bobl yn yr anialwch, felly fe welwn ni Iesu yma yn darparu mwy na digon o fwyd i'r tyrfaoedd a oedd wedi dod ato i'r lle unig hwn ymhell o bob pentref a thref. Ond beth yw ystyr y wyrth hon i ni heddiw? Un peth yw clywed sôn am Iesu yn porthu'r 5,000 bron i 2,000 o flynyddoedd yn ôl, ond peth arall yw gofyn beth sydd gan y wyrth hon i ddweud wrthom ni heddiw. Beth yw'r her sydd ymhlyg yn y wyrth hon i ni? Yn gyntaf, fe welwn ni Iesu yn cymryd o ddifri anghenion corfforol y bobl yn ogystal ag anghenion ysbrydol. Cyn cyflawni'r wyrth o borthu'r 5,000, cawn sôn am Iesu wrth weld y tyrfaoedd yn esau ato yn tosturio wrthynt ac yn iachau a'i cleifion hwy. Roedd nifer o wyrthiau y diwrnod hwnnw cyn cyflawni'r wyrth fawr o borthu'r tyrfaoedd a chyn lleied. Mae'n wir i ddweud bod y mwyafrif o wyrthiau Iesu yn ymateb yn uniongyrchol i anghenion corfforol y rhai a ddaeth i mofyn ei gymorth. Roedd Iesu yn gweld yn glir y berthynas rhwng iechyd y corff ac iechyd y meddwl a'r enaid. Roedd yn gweld ac yn trin pob unigolyn yn ei gyfanrwydd ac nid yn ôl ei symptomau'n unig. I'r rhai a oedd wedi ei llethu gan bwysau ei ogrwydd ei pechodau neu'n teimlo stigma cymdeithas yn ei gormesu, geiriau Iesu iddynt oedd myddeuwyd dy bechodau. I'r rhai a oedd ei ffydd yn simsanu neu teimlo'n wan oherwydd profiadau dyrys yn ei bywydau, geiriau Iesu iddynt oedd dy ffydd sydd wedi dy iachau di. I'r rhai a oedd wedi cael ei gwthio i'r ymylon, yn ddilais a neb yn gwrando ar ei cri, cwestiwn Iesu iddynt oedd, beth wyt ti am i mi wneud i ti? Yn ei cyfanrwydd, yn gorff meddwl ac enaid, y iachaodd Iesu y rhai a ddaeth i mofyn iachad ganddo. Ac fe welwn yng ngwyrdd porthu'r 5,000 estyniad o'r un gofal tuag at y tyrfaoedd ac a ddangosodd Iesu tuag at y cleifion unigol. Roedd hi wedi bod yn ddiwrnod hir i bawb. Roedd hi eisoes yn hwyr ac yn dechrau nosi ac yr roeddent ymhell o bob tref a phentref. Roedd pawb yn llwglyd, yn barod am bryd o fwyd, ac fe welwn Iesu o'i ofal amdanynt a'i dosturi tuag atynt yn barod i ddiwallu'r angen sylfaenol hwn. Yma, y gwelwn ni'r her gyntaf. Nid yw'n ddigon da i ni feddwl mae gwaith yr Eglwys i diwallu'r anghenion ysbrydol sydd yn ein cymdeithas, mor bwysig yw hynny ac mor fawr yw'r angen. Os nad ydym hefyd yn cymryd o ddifri y dyletswydd o ddiwallu'r anghenion ym ymborth corfforol sydd yn ein cymdeithas a'n byd. Nid oes rhaid i ni edrych ymhell i weld y galw sydd ar y banciau bwyd, i ddarparu prydau bwyd i blant yn ystod gwyliau'r ysgol, am y gwaith sydd yn mynd ymlaen i ddarparu bwyd i'r digartref. Fe wyddom yn anffodus, mae cynyddu ac nid lleihau mae'r galw am y gwasanaethau hyn o gynlyniad i'r cloi mawr ac effeithiau pellgyrhaeddol y coronavirus ar y gymdeithas. Mae Iago yn ei epistol yn rhoi darlun byw i ni o gyfrifoldeb y Cristion pan ysgrifennodd, os yw brawd neu chwaer yn garpiog ac yn brino fara beunyddiol ac un ohonoch yn dweud wrthynt, ewch a phob bendith i chwi,
Cadwch yn gynnes a mwynhewch ddigon o fwyd, ond heb roi dim iddynt ar gyfer rheidiau'r corff, pa les ydyw, pa les yn wir. Wrth wraidd bywyd yr eglwys, wrth wraidd ein ffydd yn Iesu a borthodd y 5,000, y mae pwysigrwydd lletygarwch a darparu nid yn unig ar gyfer anghenion ysbrydol, ond hefyd anghenion corfforol unigolion. Fe wyddom yn rhy dda y golled o gymdeithasu sydd wedi bod yn ystod y cloi mawr, a'r effaith y mae hwn yn cael arnom yn feddyliol. Fe wyddom y golled o rhannu yn swper yr arglwydd gyda'n gilydd a'r maith ysbrydol o ddaw o gyfranogi o'r cymyn bendigaid, ac effaith hwn ar ein hyneidiau. Dyn ni wedi bod yn ffodus ein bod wedi gallu ymborthi ar y gair trwy'r podlediadau hyn gyda'n gilydd. Ond yn diolch i'r drefn, i'r mwyafrif ohonom yn ystod yr argyfwng hwn, nid yw prinder bwyd wedi bod yn rhan o'n profiadau ni. A dyma ni'n dod at yr ail her a welwn ni'n y wyrth hon, yr her i'r disgyblion a'i cyfrifoldeb tuag at y tyrfaoedd. Roedd y disgyblion yn gweld ei bod hi'n hwyrhau, ac yr oedd entwythau wedi blino ac yn barod am dymed i'w fwyta, ac felly dyma nhw'n ceisio dwyn perswad ar Iesu anfon y tyrfaoedd ymaith mwyn iddynt gael prynu bwyd iddynt eu hunain. Ond nid oedd Iesu yn barod i wneud hynny. Yn hytrach, dyma fe'n troi at ei ddisgyblion ac yn dweud wrthynt yn ddiflewyn ar dafod, rhowch wi rhywbeth i'w fwyta iddynt. Yn syth, dechreuodd y disgyblion brotestio a grwgnach ymhlith ei gilydd wrth weld maint yr her. Sut oeddent hwy yn mynd i ddarparu digon o fwyd i gynifer. A'r gwir yw, cawn fel y disgyblion, ein llethu'n aml gan faint yr angen sydd yn ein cymdeithas a'n byd, fel y teimlwn fod ein hadnoddau yn anigonol, anhegni yn bryn, ac felly ymgiliwn rhag ceisio ymateb. Yn y diwedd fe ddwedodd ei ddisgyblion wrtho fod ganddynt 5 torth a 2 bysgodyn. Dim digon i roi pryd o fwyd i'r disgyblion mewn gwirionedd, heb sôn am y 5,000 am mwy. Ond i Iesu roedd hyn yn ddigon. Wedi ei bendithio, daeth yr ychydig yn ddigon i bawb. Yma fe welwn y wir wyrth, a'r ffordd y mae heilioni yn esgor ar heilioni. Mae'r rhannu yn esgor ar rannu, ac y mae lletygarwch yn esgor ar letygarwch, fel yn y diwedd yr oedd digon i bawb. Nid oedd yn wledd fawr, yn llawn o ddanteithion, ond gwledd seml, digonol i gynnal y corff, y meddwl yn ogystal ar enaid. Dyma'r her, dyma'r gwaith y cawn ni ei galw iddo, y gwaith o gyfrannu tuag at wledd y deyrnas, lle mae'r ychydig sydd gennym gyda bendith Crist yn ddigon, a lle mae ein heilioni yn peri eraill fod yn hael bydd pawb, ac gogoniant i'w enw. Amen. Credo'r apostolion. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein unig fab ef, ein harglwydd ni, hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dam Pontius Pilat, a groeshoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd y feirw a esgynnodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, meddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Gadewch i ni gyflwyno anghenion yr eglwys a'r holl bobl i ddiw, ein tad nefol. Diolchwn am y gras sydd bob amser yn fwy nag y gallwn ni obeithio na gofyn amdano. Fel y cawn ein bwydo gan dy air, gwna ni'n gryf fel eglwys i ddwasanaethu yn y cyfnod ansicr hwn drwy ddangos tosteri a bwydo'r rhai sy'n ywynu am dy gariad. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dyw allan newyn ysbrydol y byd, lle mae cynifer ar goll mewn lleoedd diffaith. Tirad at y rhai sydd heb dy lwyr adnabod di,
a thywys hwy i'r goleuni perffaith. Gweddiwn dros bawb nad oes ganddynt ddim neu'r nesa peth i ddim, dros y rhai sydd wedi eu ceithiwog a newyn, neu ryfel, neu gyfundrefnau anghyfiawn, ac sy'n methu gweld hyd yn oed y llygedyn lleiaf o leini. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Dangos i ni sut i ddiwallu anghenion sydd nesaf atom. Cymer ein hoffrymau bach ni a gwna hwy'n fawr yn dy wasanaeth. Diolchwn am waith y banciau bwyd a phob prosiect sy'n gweithio i fwydo'r rhai sydd ond ag ychydig, a gweddiwn y bydd ganddynt ddigon o adnoddau ddalati i ddiwallu cymaint o anghenion. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Trwy'r cariad dwyfol nad yw fyth yn pallu, bydded i dosteri Crist ddalu a chair cleifion a bwydo'r newynog. Mewn ened o dywelwch, cofiwn y rhai y gwyddom ni amdanynt, sy'n dioddef mewn corff, meddwl neu enaid. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Gwrando arnom wrth i ni gofio rai hyniaf i farw yn hangnefedd Crist, a dyroi ni gyda hwy gyfran yn dy deyrnas dragwyddol. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando a'n gweddi. Wedi nerthu gan ein bwyd ysbrydol, gweddiwn yn hyderus yng nghariad haelionus Crist. Amen. Mae'r arglwydd yma, a mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich cylonau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir ein dyletswydd yn llawenydd bob amser ac ym mhob lle i'w diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a byth fywiol ddiw, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sydd trwy ei angau ei hun wedi dinistrio angau, a throi ei atgyfodiad i fywyd wedi adfer i ni fywyd tragwyddol. Felly, gyda'r llir ynghylion a holl gwmpaeni'r nef, cyhoeddwn o goniant denw ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl. Sanctaif, sanctaif, sanctaif arglwydd Duw gath ei hanner.
Hosanna yn y goruchaf, bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y ac fe gofiwn sefydlu swper yr arglwydd trwy wrando ar eiriau'r apostol Paul. Oherwydd fe dderbynu Iesu oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, yn nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan eiddo't ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Ac felly gweddiwn gyda'n gilydd. O wynfededig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan dair ewyllysio bod yn un a thyn wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid. Na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthyf, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Sy'n
Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. O llalluog Dduw, yr ydym yn offrymu ac yn cyflwyno i ti, ein hunain yn hyneidu a'i ancyrff, i fod yn aberth resymol sanctaidd a bywiol i ti, gan ddeisif arnat ein cadw trwy dy ras yn y gymdeithas sanctaidd hon, a'n galluogi gyflawn i'r holl weithredoedd da hynny y darperais di ni rodio ynddynt, trwy Iesu Grist ein harglwydd, y bwyddo gyda thi ar ysbryd glân o bynrhydedd a gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Bydded I Dduw'r gobaith eich llenwi a phob llawenydd a thangnefedd wrth gredu, fel trwy nerth yr ysbryd glân y llenwyr chwi a gobaith, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân a fôn eich plith ac ydrigo gyda chwi yn wastad. Amen.